Nyob zoo nawb ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua nyob rau hauv YouTube thiab hauv Facebook los yog thoob plaws lub qab ntuj no. Peb ua neeg nyob txoj kev haus yeeb haus tshuaj nws tsis zoo kiag li nawb. Yog thaum koj haus tau ntau lawm nws yuav ua rau koj npab thiab koj vwm yuav tua neeg li ub li no. Koj yuav tsis nco meej pem ces koj yuav coj koj tus kheej tsis tus li thaum koj tsis tau haus. Ces thaum no koj yuav tau mus nyob txim los yog yuav tau mus nyob nkuaj raws li qhov kuv yuav coj nej mus saib peb tus dab laug ntawm no na. Peb sib cog mus saib tau rau qhov tias lawv coj mus kaw puag nram nkuaj ces kuj poob nyiaj ntau ntau thiab ces lawv thiaj coj rov qab los kaw rau ib lub me nyuam tsev me me raws li qhov nej pom no es peb sawv daws mus saib ua ke tau na. Nyob zoo dab laug Neeb. Tuaj nrog hlais nplej cas koj nyob tug niag txom nyem ua luaj cas hlub koj luaj. Txiav kom dim yeeb zog. Es koj nyob ntawm no es koj puas laj nyob na? Koj puas kho siab na? Ua cas yus pheej tsis tsim txiaj txob txob tej niag ntawd yam hlub koj muab koj kaw tus niag zoo niag npua na, cas hlub koj luaj li os. Nim no lawv hais xwb twb tsis tau tuaj xyuas koj li os. Yus twb yog ib tug me neeg coj lus tus tus nyob kom dim rov qab los ua peb tug dab laug zoo tsim txiaj rau peb lawm, peb cia siab rau koj xwb lauj. Koj tsis pom kuv niam tuaj es kuv niam tseem hais tias, hais tsis mas, kuv niam tseem hais tias, me Neeb, kuv mas nim hlub hlub me dab laug Neeb es Kwm thiab Vam Tseej lawv twb tsis txawj hais lus tus li dab laug Neeb es dab laug Neeb mas nim hais lus tus tus es ntshai yus tu siab, hais lus los maj mam hais xwb, kuv mas hlub hlub kawg lawv cia muab kaw rau lub niag nkauj npua zoo li niag npua xwb mas kuv hlub hlub tas zog li. Kuv niam tuaj kuv niam tseem hais ntawd kuv thiaj tias twb tsis tau khoom tuaj li, hauj lwm ntau ntau thiab tsis tau khoom tuaj saib koj li no. Ces hnub no tuaj nrog li lawv hlais nplej ces thiaj tias no los saib koj ib zaug no na. Ob peb hnub no koj puas huam yeeb na? Tsis huam lawm pob. Koj nyob nyob koj cov rog rog dawb dawb lawm yog. Yog kuv twb hais dab neeg tias txhob mus tham hluas nkauj laiv niam yau. Koj cov rog rog ib tug dawb paug cov xub ntxiag lawm. Kuv zoo siab, pab koj zoo siab dab laug, pab koj zoo siab hais tias koj txiav dim yeeb lawm. Yav no tom ntej peb yuav cia siab rau koj na, yeej txiav kom dim. Nyaj tsis phob vog pom. Nws nyob nyob. Nws ua li nws hais os, nws txiav dim yeeb tsis huam yeeb lawm ces txawm yog koj hais tias tsam coj mus kaw ces mob plab ces nws plab khov no ces kuv txhawj kuv tias tsam muab coj kaw na nws tsis tau yeeb haus nws plab khov ces nyuaj nyuaj no. Mob plab ces yus kho, mob plab ces yus kho, tsis zoo li nyob puag nram, nrog nram mab nram suav yom dab laug yom. Nyob nram mab nram suav ces yus muaj muaj hauj lwm li no ces deb deb. Ua no ces yog yus vaj yus tsev ces qhov no txhob tu siab txhob xav li cas, qhov no yog lawv ua kom yus dim txoj kev. Koj txhob tu siab koj txhob xav ntau ntau mog. Koj txhob tu siab koj txhob xav ntau ntau es koj xav tias ib ntsais muag yus zoo no es lawv pab kom yus dim tau txoj kev haus yeeb haus tshuaj no es kom yus tawm tau txoj kev txom nyem ne. Peb cia siab rau koj dab laug lawm. Yus yog tus coj lus tus es yuav rov qab los ua ib tug coj lawm. Hnub no kuv ib txwm yeej dawb, kuv tseem haus yeeb los yog kuv mus da dej tas ces kuv txuas ntxuav txhuam tej tes tej taw no ces yeej dawb mos mos tab sis mas kuv haus yeeb ces kuv da dej sib sib na thiab kuv tsis pub kuv lub cev ces thiaj zoo nkaus dub dub xwb tab sis kuv ib txwm yog neeg dawb. Txawm li cas los zoo siab hais tias koj nco meej thiab koj txiav tau yeeb ces peb yeej zoo siab tshaj plaws li os dab laug. Nim no kuv twb txiav lab yeeb os, zoo siab qhov kuv txiav lab yeeb kuv rov qab los pab nej os. Ua li kuv hais koj yog ib tug coj lus tus yeej tsis xav pub kom koj mus txob tej ntawd kiag li, peb thiaj muaj txoj kev cia siab os. Txawm yog koj kov tej yeeb ntawd xwb ces koj yeej kov tau ntau xyoo no es koj thiaj yuag yuag, koj thiaj li tsis muaj qhov rog tsis muaj qhov lub plhu tshiab li no. Koj txiav yeeb ces koj lub plhu twb tshiab koj twb rov qab cob xub ntxiag, txhob mus kov tej niag ntawd na. Kuv twb muaj zog, kuv twb tsis nco qab huam yeeb, tsis muaj mob dab tsi li os. Yus lub niag siab txhob mus xav tej ntawd li na. Yus tsis tau haus lawm puas yog? Zoo ib yam thaum tsis tau haus yeeb, ib hnub kuv ncig peb lwm tias ua zog no tsis tau muaj zog li. Tsuas yog yus tsis txhob mus xav tej ntawd xwb ces peb yeej yog ib qho rau peb zoo siab tshaj li mas. Tau ib ntus no ces kuv yeej tsis nco qab xav txog tej yeeb ntawd li. Kav tsij nyob es qhov ntawd ces noj mov qab los tuaj ces yus nquag ces yus tsis ua tus neeg xiam hlwb os, yus ua neeg paub neeg tus lawm. Nyob tsis tsis nyob ntev os. Kav tsij nyob thaum twg koj nco meej koj tsis huam yeeb lawm ces koj nco meej ces koj tsis huam yeeb ces lawv tsis kam tso koj los peb yeej yuav tuaj tso los mas. Koj tsis huam yeeb lawm ces koj txawm tias kuv nyob, kuv nyob hauv no es kuv thiaj tau zoo kuv tsis kam tawm no los lawv yeej tsis pub koj nyob, yeej hais tias yuav mus ua rau me tub me nyuam noj no li mas. Qhov tsis tau tso no ces tseem ntshai ntshai tsam koj tseem txiav tsis tau lab yeeb nkaus xwb os. Peb zoo siab tshaj plaws li os, ces los saib koj no xwb es tsaus ntuj es peb mus tsev na. Es nyob ces rau rau siab noj mov thiaj muaj zog, txhob xav ub xav no ntau ntau thiaj tsis kho siab na. Hais tsis los mas. Tsis ua li cas los twb tsis ua li cas, tsis ua li cas, ua li kuv hais, qhov zoo siab tshaj ces yog koj txiav tau yeeb thiab koj rov qab nco meej los pab tau peb ces peb yeej zoo siab tshaj li mas. Zoo siab tshaj plaws. Nyaj tsis ntev. Ces kav tsij nyob es peb mus tsev na. Ces li ntawd nyob noj mov na. Tuaj los mam tuaj saib os kuv. Wb tau rov qab tuaj los wb mam tuaj saib koj. Wb tuaj nrog li lawm. Tsis nyob txhob kho siab na, peb mus tsev na. Zoo no es tsaus ntuj es nyaj koj muab ntaub npog tag pom. Tsaus ntuj muab ntaub npog es cua thiaj tsis hlob hlob thiaj tsis no no koj na. Ces ntawd peb mus tsev na. Yog li ntawd kuv coj nej los saib txog txij li no xwb, lwm zaus yog hais tias kuv muaj sij hawm kuv tau rov qab tuaj dua no, kuv mam li rov qab muab thaij dua rau nej sawv daws tau saib. Thaum kawg no kuv thov faib lo lus mus rau peb tsev me neeg Hmoob txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob los yog tus yau, tus laus tus hluas, thov kom peb tsev neeg Hmoob tsis txhob mus kov tej yeeb tej tshuaj ntawd. Tej niag yeeb tej tshuaj ntawd ces nws yog ib tug yeeb ncuab rau peb tsev me neeg Hmoob txhua leej txhua tus xwb. Thaum yus tsis tau kov tej yeeb tej tshuaj ntawd yus yog ib tug neeg zoo, tab sis thaum yus mus kov tej yeeb tej tshuaj ntawd lawm ces yus yog ib tug neeg tsis zoo lawm, yus yuav mus dhau mus yog ib tug me neeg tshiab lawm. Thiab tsis tas li ntawd yus yuav tsis nco qab yus tsev me neeg uas nrog yus ib txwm nyob ua ke hauv. Thaum yus tau haus ncaj lub uas lawv hais tias yog lub vwm ntawd lawm ces yus tsev neeg yus tej me tub me nyuam yus yuav tsis nco qab lawm. Lawv hais zoo los yus hais tias lawv hais phem, ces thaum no lawv hais tsis tau koj ces koj yeej tsis ntshai lawv lawm thiab, vim koj lub siab nyoos nyoos koj muaj qhov los khoo lawm ces thaum no yuav nyuaj nyuaj rau yus tsev neeg. Thiab tsis tas li ntawd tej kwv tej tij los lawv hais los koj yuav muab lawv tua li ub li no ces nws kuj nyuaj kawg nkaus rau peb tsev neeg thiab. Yog li ntawd thov peb tsev me neeg Hmoob tsis txhob mus kov tej yeeb tej tshuaj no. Yav ntuj thaum ub tsuas hnov thiab tsuas pom yog luag lwm haiv neeg los yog luag lwm leej lwm tus xwb, tab sis hnub no kiag pom ntawm qhov muag kuj ho yog yus tsev neeg, mas yeej txaus tu siab thiab txaus ntshai kawg nkaus li nawb. Rau qhov hais tias zoo li peb sawv daws txhua leej txhua tus yeej pom pom hauv YouTube los yog hauv Facebook no, cov uas lawv thaij thaij tso tso rau peb sawv daws saib vim yog cov neeg quav yeeb quav tshuaj no xwb. Muaj ib txhia ces lawv coj mus nyob nram tsev txim lawv kuj tsis tso. Ho muaj ib txhia ces lawv kuj xa coj mus nyob liaj nyob teb, kuj ho tsis ua nkuaj kaw thiab ces kuj ho cia tej neeg xa zaub xa mov mus rau noj ces thaum kawg thiaj li muab tua tuag tag raws li qhov uas peb niaj hnub pom nyob rau hauv YouTube los yog hauv Facebook no. Yog li ntawd kuv coj nej los saib li no xwb, kuv vam thiab cia siab hais tias yog thaum nej saib kuv qhov clip video no tag nej yuav pab nyem subscribe pub rau kuv thiab. Lwm zaus kuv muaj dab tsi los kuv tso tawm nej ho thiaj li tau pom thiab tau paub. Yog li ntawd kuv los ntsib nej li no xwb, peb sawv daws mam sib ntsib dua rau lwm zaj los yog lwm tshooj. Kuv thov ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej los saib thiab los koom kuv nyob rau clip no, kuv thov.